ijo ekoreti ekori moi inyamat. Iso aridakis ekorona. Erai ijo aitama ebe itekere epipik da. Ibuŋaete ebela. Itama nyo da? Kodi sati polisi. Inyo bo do bera bete ŋasom? Abaeseak, ituŋa mam ituŋa ejenete esete, ebe Maliŋa da loseuna. Kobere Maliŋa, arabere Maliŋa alokan. Ekori inyamat apugan kopan inyamat osiepi lo moŋina kere, konye Teso, tokonye so bisete ituŋa, nyen bo da ameda ese ituŋa katalu. Do amina noŋ alimonokin ituŋa cut bon, bisei ituŋenen ageas bere irera asomsini ituŋenen. Kopani imotokan erimaete omo, konye Omalera, Bukedea, Acumba ala ne mere ŋapuputor abakabe kotosi imemba na. Erai nadiakaret. Erai nadiakaret emem ŋajeni isomatos ituŋa lolo akopana. Adam Maliŋa da loseata. Ariebenete ŋakiretau, da apupene oŋero nonoi. Arai kolo ejepune da abala ti arai kwaikinai konye mam ŋaj oŋa mukudi oŋo. Atuŋenen alosit ejo ekoreti ekori moi inyamat. Iso aridakis ekorona. Erai ijo aitama ebe itekere epipik da. Ibuŋaete ebela. Itama nyo da? Kodi sati polisi. Inyo bo do bera bete ŋasom? Erai le isirani ikwestoni. Mam ituŋa ecaunenete. Mam ituŋa ecaunenete cut apase mo. Otakiro, kotulo bakiro. Do kwana ŋa lemun konyo, inyo ba lemun kwana, wami do yin ba lemun. Konyo mite be bolo la kota corona. Ijo da kabere, koto mere jao mo mwene, nera kilo akiro lo ebeto na chida kidogo. Te rorongo, eh? Mere jabu nera ŋai ta kode konya ŋuni. Ŋai te bia do kwana ŋai. Do, idare bo jalu tongo senta mo bere, asho ŋai baji baji toi. Esimu da la asho ŋai titiŋare kopani. Ape titiŋa esimu oyak sinya. Napaki narai mamu da asho ŋai baji nyamata bukia kasoli. Kasoli ere katueni napaki. Mam lolo ja beta ajo ŋotogo ŋon. Are mam etinyawat mam ajo otogo. Dobo do kwani mikite corona lose, dobo ŋa lose bai. Corona, mam jilo, mam jilo sare kure simiti ŋina. Ai kure simiti ŋina, rau ne helepa. Arai kolo ijule, arai kolo ijule de kituŋa. Arai kolo ijule de kituŋa. Do aberu da arume kilokit. Eh? Arai ijule de kituŋa. Aberu na. Arai ijule de kituŋa. Ikol idiwok. Epipik ŋol emanete ituŋa, jo da sianar bila som. Merab na adanyit iwosa na kutoŋ enya. O, jalakal toŋ bukia. Ato oyau imeno yawai. Oyau imeno yawai. Ebe ngeni ikoto jo. Aya na gari ara makiri, mama bude nyam imeno. Mama ŋa, ebe bere je edeke lo, nyo nu da ebete ŋaso, mama edeke, nyo bere dena jo so kwana? Eh? Nyo bere dena jo so kwana? Dare ujo da ŋina atoŋ amo ikini ji nyama. Are chamuni kasuli. Itoŋo, ajokis ebala president, ibaja je atwena percent, tone corona down. Da ekatala, ekakala iten. Tokwana ŋuna asoŋa eŋalikikini, eji kapuno ramurok, soŋ kapuno pala aje. Alimoino ŋuni si dare edaun ekorona bas. Ela, aiko ŋamoikini ji ibore inyami, eticele ŋura la ŋini sawa. Chuma ya. Konye aduŋ abore ŋina, adaŋ ada aduŋ ibore cote. Hey. Kana kopana corona ni. Katwan. Sore bo kono kini. Yala. Ototiŋ da abunere bere bukoni ŋipeŋina. Kotobara ŋaŋer yaka koune poleti tima tipetipe. Ajente no ba. Konye bere akiro a machines ba. Egolorita iboro ŋina do webosiro bunyaki cocalo. So kopana kobera alosera agweluni ya ni charging ŋina charging. Tokona beto nakwakin ba ido kona bo. Ajen kwa iriamun kwanoni. Iyo, apasaŋ akiro lo eboyore, ijale pubukosi musagono, apasaŋ akiro titi lo eboyore, kotona tobala ti aer latoŋo da bukusi ŋina. Araut ekokia cama da, arai kopana, etemonokini musagono bala papa, papa. Alimo to do konye te iyataun do kwana biai bo do akiro na aŋera. Dare kibere ariamis bere na so isaan 10. Isaan 10. Aboŋ na. Imuni kono do eŋarakin mzee ayaŋar aituk aroŋena. Mame do dadis. Do ni pe. Mama ationis. Aya. Okay. Wakiro toma ŋaneŋ ne paran ejo ejai nejo tuŋa aŋor imeno idai. Abukoni imeno akou ice akiri abe ma be ditata pipo ikitai. Epol asomun isoma yara. Epol asomun noi imagine jo. Kupona alimok kere ŋo jo. Mamerono. Aso moi irimo bere moi otuŋa oko moi. Irimoro. Kesi wene be ja agaŋat adis ne adol bero district ina. Kapana apugan aŋa. Agaŋat mani iso LC6. Akini bodo mamara LC6 tuŋa kere. Okay. Okay. No ne tuŋa noi noi nupe ja jaute ero ne jaute ne noi noi. Kesi beri kota rorok bere agaŋ akini. Ori bate bwaka Kampala. Mam erorokit apugan oni da atipet atipet. Mama edis sawa kere abuni baba ŋalimokini jo akiro kese. Mamerono merono kwe bodo somasi musa one pe kole mama jo to randu. Eba. Akaber kona arai ece tote ma epiga ipwa oreka tapana ilo oreka ne penyamia. Abune bale jigire achwa achwa kona inyam oreka. Mama che mami podo koja akiro na ali ngene arai lo paso bano bwole muja arai ja ngirikine kopa en. Paso ba kori uga. Basi neni. Eba be dara nguyo dara abero. Wanyi to ne ngara no kichan ara ra se kansala sule kazi sa kira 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 kanya kanya. Kira eba. So na se kamam podo. So akoto bera da da buja to akum no kanisa. Ite ja no atamita ejoki mulokuli atawas mambi mambi alipi kwana so ya tuna pom no ja sore ka. Uja si bere ne pe. Ye be kali be kali cross ora sida musalaba no po kanisa ba ba no kanisa tebu. Eba. Koni neni ngane ah. Konye konye koda ngali monje wan. Asomu mam kuriana. Sera somu ko ko Yesu da. Yesu da bo ŋirikane. Akoto ŋo ja ŋirikin mam ikuriana be. Elaŋira somara ibi eropi la asubani jo. Eropi. So da ŋino discipline elaŋira asomuno arai kanyakira ani je to. Bali wode te Timoti Timoti. Itoŋo ji laijo. To. Lati na sina pa na ko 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 ko. Yaŋarar nota. Ewan. Aroro kudo bere ŋo da. Echairman. Aya. Anyuno sibere. Baka ma Uganda. Bo mama che. Konye kese mo pa. Rimoro rimoro otuŋa. Rimoro otuŋa oko. Olimo kikesa. Ara iwori ba. Yoga yolwore do. Aya, bye bye. Konye president da igol akwap, abosi na alacakin akwap egolete kwes akwap, mam do ajeni nisoma. Atiokorosi ican ekorona lo ayau ican. Konye kotode kiŋarak ituŋa. Kotode kiŋarak ituŋa. Okasori! Yala adedeŋar ekorona noi. Ejai ber. Kapeno tilo jo mugalo padeka. Eyo kabere jongo. Ekorona. Abala tiyo kwanata. Eu kisigiri mwasa ibe kilo. 2000. Ongode kilo kiare. Neka aduma ombera papula no. Vaccination with Linda and made sure she completed two doses. Kasori. Ajai. Kele mure song kapunoro pale lo nana pitonge jula kongo. Do kwana ŋasi nyama do ŋaboŋ kesi. Enta wonyute, enta dakika na utosa. Ayauno ŋo. Injo bojo ayauno ŋo. Kopani kopata kadikan. Injo be. People power, mam yite. Ini bora kumitan. Napain. Napain ijo. Mama Ationis. Konye ajuk si ina kijo ibore ni nyama. Jala jari duwe. Etipatipe. Wonyute. Aya, aya. Aya, aya. Ŋin ibunio jo lo. Ŋin aparan eja alosi ne ibuki Amukud, ibuki Amukud, atena aparasia nu ekorona lu emikita eri. Abosa na alosi aiŋarakin emuzee ewen eitukore, ibuki Amukud. Atekere ejai emuzee ore, ebeit ejai awanyun, ejai emuzee ore ŋipeŋin, iwanyuni jo. Esi kwana idodode tuk. Esi idodode ajo. Acaut ijala tija itukore, lotoma jo ore iwanyuni jo. Lotoma na, juanar bo jo, iwanyuni oni. Kaŋara ŋina alosi oda elat ber. Olosi ber eto ada elat, mere 24 hours eruka. Aŋacoka ŋini paran, acoka ŋini paran. Nisi ber atemar ibiai, coke. Aco sidiam nona ŋipaŋina. Biai bo jo? Ajokuna, biai bo jo? Etami. Ai bo ibuni ajo? Abuni bo wera center ŋina. Ba ajokuna bo jo ŋiŋipu. Erai kopayen. Aŋeun na abuni ekorona lo. Association aŋina, rikitu ŋi saving item. Bobo agolokin ber association ŋe. Nara eoŋ kopana, aŋeun na abuni ecovid lo aboŋoŋ ekilo kide, irai jo ŋini sawa, iteri teke, itoi. Ekilo. Mame pone, irai jo ijara. Mame apedor akire ebok. Tikwana ekwaikin, tikwana ekwaikin. Ebeit local society, amonikin esapul, anyame eoŋ, mam anyame eboga. Tikwana ituŋa alosit ageun aemana kopana ecovid alo, nebe esapat ituŋa ikampana ekayasa alo, jenje etiono. Nachika, opalapalun. Arai bipedori akiro eboga ŋini paran. Onyuka. Emamete nusoma, eroŋe ideŋ. Acorikikina ŋojo, itiŋa ŋon. Itiŋa ŋon, at least omobere ŋon adisomo cala. Emamete sipone napere. Ne, ageun epagol erisa lu. Mam eoŋ apedori aŋini sabit amoka, amoka, oja apalaca, mam eoŋ acakida. Akoto eoŋ apalaca. Aya. Aya. Ebo. Konye, nye bodo bere ŋin kote ja kento naŋin. Manu nti ja ŋina. Emam edobere epol lapero ŋalimo nye butiaka ene ŋo da, nare era afukile mam epon, era edobere ŋaŋirin kopae. Era edobere ŋaŋirin kopae. Ei, ŋau dobere ba pejo non ne upas keda jo, nara mo ŋanyun tora atutubeta lolo ŋanyun. Erai nako nachika abunit bobere ŋesi akolet asiomi. Uni dobere buka kire covid. Eba. Erai ber igarama nakopaen. Mam erai kopaen, erai naŋirinikini kopaen, do tikwana adekan, erai netigolokin, erai ber ejame. Anar kopaen, mam ete nueja. Dwe mam erai igaraman, mam ŋun erai igaraman nacut. Erai ber jaŋirite konye kesamut kes erai igaraman nacut, erai jaŋiriti, wok idwe ŋupo ŋun, oni lupo lebete etipolouni kesi, mam ete nueja acu. Aya, mam erono, erikak dobere ŋuda idokdokun naboga nalus esuburikin idwe. Klasi, yenye konine, echakinere bonada. Dekela yaune korona, oh, isuni joni taima. Abera emate chai mama amajani ikwe sukutai. Amajani, Kasoli. Ajai. Oŋo da amajani ber, ejai. Amajani. Ikapun nu anate. Eh? Ikapun nu anate. Ikapu ber amajani, mam ber eji kotodu. Tabe ikapun nu anate. Amajani, aya ber ja amajani. Inu anat jale, imam jijeri kopane egolo lako. Jal. Eh? Aya ber. Alu, alu bere lu, alu amajani. Aya ber amajani. Aya ber anti nu anate. Aya ber amajani. Ya ka ya. Do ja ya nu anate. Bala ber jo lu na, to ya ber ja amajani. Ya ka ya. Dabo nu nat nti. Oko. Eh? Oko nu nat. Mamete bere kopane lu nat. Onanga bere. Onang. Ongo, onang. Onanga bere jongo. Ajulu. Abo nacaka. Ewa cut. Jo kuna cut. Nyo da lo isoma jo noi kwen? Nacaka jo bo da akiro iboro alo ba. Mam eni ilosi jo kopani. Nacaka amaikini eoŋ jo abeit eba. Iso cut mam ecamait da jo adumun bon kwani. Aiŋar amashin. Peter. Jai. Omulo esikonye agolo ino waikusi. Ŋere cut wikosi noi adumun jo kamashin kere. Yale tiono kopane ejautene. Kwa bere sibere luipi. Ijalo. Bian. Dedeŋ ebelo paka dedeŋ OC. Aupuna OC kede polisi ŋon awujan ŋon. Ala je lo kopu je. Ŋoni ba. Otukwi. Yale daitosi lu ituŋa. Mam konye kopane ŋe emwitar emune epipiki da. Jala tam. Are kota be eboga. Oŋana ka. Ani boŋa beru. Etiel toŋon noi okote ejie da. Alosi boŋa ebaja kasoni euga kede mara. Ne. Ita jo ŋona ka. Alimon ebite agolokin isalunin. Ari de ija bogo pa ide boga. Ŋaber erono. Asarau ŋaber. Arundo ŋa Mukudi bala mbo ŋara Mukudi da. Kopana alo pabuna ajo kono kila akaituku. Alosi kwana aberu ŋa eŋunore. Ete kira obe ja aboŋ napa no musiri. Akwa, alosi na ajo kono kina ituku kira do da. Ejeni nanu awekini mumwa. Jalo ŋo awetoŋ momu aroda ŋina konjale etitoŋ ekayase mam etikinyom. Ei. Ekiridi sha. Ekiridi. Ŋa ekiridi ko. Ŋona we ara kiti bero ŋina. Do atam ti ba alimon abere bala aberu amelo sa kuno ebiana ekirite segi. Aberu limo kode dia. Oŋaberu naka mere biana ajautoŋ emaragwa neje Kasoli. Ate ibuŋa toŋo Kasoli da. Ei. Amunyite ine. Ei, ibuŋa toŋo Kasoli. Mesa konyit jo. Ei. Ibuŋa toŋo balo sioŋa ebaja. Do da boŋoro ŋa. Buŋo ŋa naŋo ŋa etukuna cut aicil. Ei, aba, je bala beru. Tije. Ei, chama na yo jabra ekonyo konyo ja. Eŋe jape itoŋ keda je da tikwa na eŋe kamune musago. Mam icamakini jo ŋenen. So, atam toŋo ba emwe echairman eroko ŋa adumun echairman da. Echairman, riam tina no bala elosi ejai buke. Jalo konya ya adeka na ationis. Jalo. Adeka na. Peter. So do bera lo to do bera ŋo do center elator. Ai, eloŋo do bera ŋo da elatune ŋina. Ano mwena kece kadi ni ŋina ko da losit. Ei. Tomo da adumun ja kadi. Mama, ate baka mama, mama iboi. Ei. Dobo dodo. Ejok lu ekece business keke. Aron da jaun. Mama eoŋ capital. Peter. Ja? Iriamu noni jale ene. Aya. Wanyini bobo. Aya, aya. Ara kwa, wanyini bo. Aya, aya, baba Tony. Aya. Abo. Wane ore kada pale kiko ne debe da lo. So de kota kutu da bobo imagine ne kwa mai. Ara kwa mai. Amugo da nu, pale binya kutu da ne, muna tolime bure. Amuna tolime bure alo amugo. Ajo ko iso nyarakine, ajo ko na so nyarakine, anyama kamgo ane, itoda. Ere do bere kona ma agenda. Abeta ki maroge da. Ekitoi lo, ekota kitoi da lo, emiebe, ekota kusio. Boro lu ekusio da lu, ina napo ni boro be lu ekusio. Amina ni boro ne kolo, emiebe lo kolo nyani so te kolo. Ese emiebe la bi, do ni boro do te ra ke chama be kon. Dei. Amuna ne kona. Da lo. Je pita, je le je pa ro ku ngoni. Majenda. Ajo koka. Ara mukudelo. Mokore kini ba, jino, aino, ailemuno kapu, ayauni kapu cari konyi bo lope ayauni. Okora lope ayauni. Ngala no chamni sirigin, lope ayauni sirigin. Eba. Rono so, rono so kora meta jape, rono ko yelemun sirigin. Eoŋ am tuŋa lu ipuete da pepe na paki onu aja. Eoŋ, eoŋ ocoloŋ. Karu lu ipu, bo eoŋ ocoloŋ alo onu aja kolo, wuni musem ocoloŋ, aja eoŋ ocoloŋ. Mam ne pos nepo, koko doŋ alosit. Doŋ alosit. Konye arai ejai epone ibuno jo, don eriamun oreke. Eriamun oreke ba, tio ibuno don eriamun oreke. Arai ipedori, abun doŋ, eriamun doŋ, abun doŋ osenta don ijai jo duka, abun doŋ osenta ŋina. Aya doŋ alosit oreke, arai ipedori abun doŋ ŋina lopet. Alimo doŋ idokit abun ata kapun doŋ alosit. Aya, aya. Anyaraut eoŋ jo, toma esiteni toma etau. Kati kopana idwe ŋun. Toma lupoko nuni. Aso ti aidar ne, ecolakit idwe ŋun aŋaret apeni. Onesekete, onesekete ŋun. Inyakar idwe ice ŋina, isalakis ŋina, ijo ne. Naarai kopana adaun agogoŋ. Teyoŋ kopana, amun ipuno, mam itwan eŋarak itoŋo be. Abunere ne aboŋ no Kampala, aboŋ toŋa edaraja. Aboŋ toŋa edaraja. Eŋarakino. Alupok nu malera. Kotoma odara orabu idwe nu nacara kudumina. Ŋul wasalakis ŋina. Nu, sara jo ne ka. Oni yarene. Ebe. Papa mam eoŋ ationis. Munoŋo bala mamun bace ationis. Emamei cut. Ontoŋ kwesi na edar. Do kwana apero ŋa irukutar do. Ponete kesi da, ponete kesi da ŋarakit oŋan. Emamei ationis. Naarai ationis aboka pe ja do kwana. Ponete kesi da ku. Onye kape mikitere kolora do kwana. Macin. Siunete bere kesi da. Koriete emamei ationis. Kota kuru koboŋorete. Emamei ationis. Arera ŋun papa emamei eyaloŋ ŋo toma, kapai noŋa edara jo, toni ninyakara jo Edeke, inyakara oŋo da, konye ituŋa lu epote ne edario ŋo kusi. Ebo. Ŋun, arai ŋupe ŋun akoto ŋo jo abunere ne. Yalama nu adaun apupun papa, mam ŋo da ejulakini. Naarai, mamei obice na bedo ŋal moro. Yalama noi. Ando. Oraun kwana egarama. Mamere ka koloso, lwe aputun da aurigore. Kona adekis. Adekis emamete kapo. Ile mama ambulance. Ambulance ŋini ke yaun kware. Sani mose. Ejai itukun wa ko kitoŋo ko paka o kiko ajo omuge. Akoto ŋa adumun ya paka lo tibera to dikisa. Era chati. Ejaasi kajoko, kwani. Konye, na bero na birakini. Eraun kidai aboŋun ne. Kopana jo ŋo cutore, eboda da mam sobo ikeri. Mam ite inyakule ke pikipiki arai lolo. Akole ke apatana mo ya lototo. Ya, eboŋ pikipiki. Aoŋ aroŋo free cuti. Tuta anyuta itukuŋunu. Itia kwana, tibodo kwana lu icokieta itukuŋunu. Itia ni leota kani. Itukuŋunu kere icokioto lu. Itia ibore iboya wayaŋ, nam ijene po lele manarate tuŋa da. Kotedek idari jo da, papa. Kotini pe. Ebo. Aya. Muna ŋolo odore. Ha, wala soma. Ha. Ewo, ewo, jakona, asida. Yoga ber, ijo ba kwan. Yoga noi. Ijo teni nesi nasi kia ber Peter. Bas, ijo kona abe guno jaŋ na. To kona atosoma jo, abe taŋ alosit obuki Peter. Eja papa la in feeling, eh? Naarai ejaas iboro lu ebeit nes aswam, anyuni nes anepani, wadika aboro nu, aboro nu ikumesunu, erakiter ikumesunu, aboro ŋun. Do kwana apese, ŋarak ibere tododo bere ja apapala ŋini ŋina, olimaki nesi feeling, na abala ituŋa, ala ejie da bere. Ŋarai ite bere, mam imunara abore ŋini. Konye, limaki nesi be toruna apapala ŋini, lele bere sa na abala ituŋa. Okay, bye. Bye. Amace, takini eoŋ. Aswam na raisi, ŋes aseunata ituŋa da, naarai ajeni ebe akokoran na apedore. Peter. Yoga ber. Ebo, ebo. Ejok ber ebe ŋiriamunos ajo. Amare ŋetau noi tata. Abu ŋiriamunos ikar apese nobuko, nabala ebe, arai naciki akon aberu. Enda kaŋ apapala, ejai ŋarak ber jeŋ feeling aber ja bore ŋini. Oh. Noi, noi, akoto ŋa ŋini bore. Ejai feeling, nabala ituŋa. So, Nes akeu na ajarit eoŋ ŋin, alosit eoŋ tie obukon, eriamunos aŋa apesorot nepenen. Arai do, arai bo akiro lu ikamanara keda nyo? Akiro nupe apugan, ekora na lope lo. Okay. Ekoto apugan eja agaŋat adis ne ekoto apugan aiŋarakin. Do, arai kwana aja akosoma airimor aifiliŋ anyoni, airimor irerea, no ne nabala ituŋa nes akoto ŋajenun. Toni kadunyeta da. Toni kore dunyeta da kere. Okay, okay. Eja apapalaŋ pa enore. Do da acianu deu nanu, na aŋar ŋeciere. Kesiŋunu kere. Kesinu. Mama kion salo sido bera iroro. Yalama noi. Baba, nyo do bera ŋire kapana apugan la ekoros. Ekoto apugan ayaŋaun aboro nu, amasikis nu, ikumes nu. Arabara aboro nu ikabariŋat ekume. Tetere mam ikatuna adeka, naarai adeka na baka mam, adeka na, baka ebe mam atiror ekume. Arai akoŋo, arai eret, arai aituk. Nesi itejo bon ebe kapana apugan aiŋarakin ituŋa. Nesi akeuno, ikoniso ikansalas. Sesomo ba. Elaŋir aswam, kada bo da jo da. Ba ya erimor to calo. Sa de daun aja. Adaun aŋa, konye atiakun naŋ atiakun, moi da bobo. Tera da kusisomo da ŋipeŋ, rese da ŋirikita. Ewo, arai kopai. Ere bere to bere ere rori bere. Aya. Peter yalama noi. Aya, aya. Ewo. Dala jok. Aya, bye. Ewo. Arai egelai lo, arai egelai. Konye mam, kotana atenar lai. Ibalo. Ibalo, kori anyamo. Ibala ikokoto joŋo. Ai, Rashid mori joŋo. Bara jeni ma camuni. Esa abolia kadi no. Papa, do do bere je itei contract aiboliata kadi nane, mam ibore ipedori jo alimoni kesi. Do bere jo nisoma ijo ci. Ibero apena alumonokino kesi nyekisa gadin. Kitwa gadin ata kada kiwango to mama ko, kan mara di ngumulo ko, to kada baba baba duero. Iko saliun barono. Ebo nisoma ijo kwape esapatura aloja. Ikosi esi ituŋa abunere neda, abunere ayoga ituŋa mam ilosit Satani. Kwemet kupete ebe ejai adeka ne korona. Kun barono. Anyaka eto bal kipasa te soŋonoi. Oŋa abu acam bon bakutu ŋaŋirikin aidare. Rasi idwe lu ameda kwe. Aturo da nu. Atumodokit nu aicoc aturo nu. Nyo da asom kon? Akadin nesepol. Abo sine isiomi itabono da akadin nesepol. Tuba ibalotona. Mam bere jipodo cibo itiŋi da jirika obiane. Kwani raunjo da esapata. Dobo nyileo ja kadi. Ikosi eoŋ abunene ne kede ebela ŋin isawa. Mam esibukoinit akipi da lokogweta akipi ŋun atipe. Ipupenes kopana ebaka ŋin twen elosore twen eja adeka. Oŋore ka Mukudi mam ŋakot adeka ŋin akorona ŋin. Aibo bo ilosi jo aboŋun ne? Ematate ecol idwe epajan kon ŋul, apasaŋ. Ilelebanete ai mam isomata asom. Ijo abu jo olimok noi, iŋarak ikote. Kayau toko kose iboike lo nine, konye bai ite jo isomaete kosi idwe. Kai ŋata apolore kolo nane. Apotu bere esimu ne. Abu jo da nane. Koto ŋa eneri kedesi. Aroŋo papa kus. Kiboikinos. Jai ipapuka iboro ipapuka lo. Arai ba kwana kejo obu eboikini ne. Enyakanaro ŋesi. Ibore akoto ŋa eneri kedesi kadu elolo nesi natai. Pupete esi eoŋ ejok. Ayaunto tetere eoŋ da eŋarakit esi. Iboŋo nu omusiri. Ijo na apese noi noi napana. Asopuli aiswaga sa nini nubian tosomata oni. Osodi alosit araraun akito, oboŋa ŋin oupai nusato inyamat. Do jo, aituk nepi jo, iwenikinere ŋina, kapana na iwenikito ŋa aituk ijokokit jo. Mam esi ipodokitos ekusire. Ekadako ŋa enyakare ŋes, ejok ŋa enyakare esi? Enyakasi omalera? Enyakasi? Siautu, akipi ebet ajaut abore ŋin. Neebunio kipejo, aitodikin epejo nu ilotokon inyo? Akanin. Naiyareikini itabon kus. Epote sa alema akadini mam eri itabon. Itiŋat itabon eisiom. Ŋaikin epresident akwap, apolok oboŋote esosomero. Adumun ŋol mesi ibori yeni jo da koukon. Ipupete esi. Agiyeun lolo. Akoto ŋa adumun isiomete esi nyo? Akoto ŋa aboŋun ŋol adumun be konti nyamat. Eisiom. Jo, akoto ŋa ite, kori jo aupa kedi ipugu ke naronon. Enero ŋisuki jo akala, enero ŋisuki jo akala. Ikori jo itiji yoŋ. Esomero. Tabon. Do kwana ila kadi nimonikinos nanesi. Kwesiŋun. Oŋanyo ŋo bijaja. Papa kus ecel. Kwana epolon ŋoni. Eote itemonokin imelekis. Ti kwana oji ibore nyama. Ejai nande. Inyo bo? Atu. Papa. Nyaluka esimu. Ine pupuni opu. Opejo lai. Opocor. Wonyinata kipi. Aso. Mama mete bo meru chere papa iposa pa enara kwesi. Do moi ba asioŋo ebeit lolo enyakun epipiki, wanyun akipi akoto ŋa elot. Tia, aberu yalama. Abe tapiana edar toŋo ja abe. Kapura tapede deŋ eteŋe. Inyo ibala jo? Idasi jaŋo? Idasi jaŋo asinyakin ji nyamata? Jo bibuca ikapana jo ŋo konye bu. Mama ŋa kapana jo, apasa jaŋo nikon, ajaun ikolete na agole risalu. Gobolo je kilo kilo daja nya daja nya ole. Nyo do? Iboye jane. Iboye jane. Mam ji pera loste jo da loste la tori bera ema no senta ŋina. Ei, iboye, iboye, do konja, aberu yalama anyuni, yalama anyuni, yalama anyuni, yalama anyuni, bonyo ni bokon. Ajaun ikolete na agole risalu. Ajaun ikole, da ikoja ŋa alosa mana bai? Eh? Ikoja ŋa alosa mana bai? Ikoja ŋa alosa mana bai? Eh? Ikoja ŋa alosa mana bai? Ŋa bera, ŋa bera, ŋa bera, ŋa bera, ŋa bera, ŋa bera. Eh? Ikoja ŋa alosa mana bai? Ikoja ŋa alosa mana bai? Rauni da kilon, rauni da kilon. Aberu na, aberu na, aberu na. Aberu ikoja ŋo. Aŋo maŋ kotoni ituŋa nu icanete ŋa jo ŋa som. Aŋo ituŋa ejete onac. Arai bala ikapun. Alo? Alo, ejai oruda utoa bunere. Yode soŋina. Bia bo Kenya? Kenya, ekorona lo nededeŋ Kenya. Onacia. Aija ijo? Enetwork. Ibala jo iuta jo abunere? Biai? Iuta jo aboŋun kopani? Konye amam eoŋ ore. Amam eoŋ ore cut, amam eoŋ, kopana amam eoŋ ore. Dobo do bere jo abunere aŋin eponani cut jo da. Amam eoŋ ore, ate kopana apere noŋo de mam itwan ejai ŋina, itimi do bere jo ŋa itim, ajo eoŋ da Soroti agolorot eoŋ ekorona lailo. Konye enetwork, bai ber. Aberu. Aberu. Obiabere jo lailo. Obiabere jo. Itebere jo. Kopani, mulamu kon lo. Ano makijeŋ esimu be iuta abunere. Ipol. Obiabere jo. Ebe ja, abadol. Abala jo ebe iuta abunere, ebe buti ne sa keja nyuno Kenya. Adeka ŋini cut ayaunore lo. Alimo koŋo be emamete ituŋa. Alimo koŋo be emamoni. Kopane twakete ituŋa, jinya tesa. Ipolo kero na kipet. Konye bala ejakar jo lo kuba. Sebe da ret ni tiji disibora no na ŋa. Acha, mam jite nyen ba tonga so. Euta papa kusabunere. Papa do. Ni dani. Ebe buni o Kenya. Konye bala kakone je ebiti ka. Ekorone yara korone ituŋa. Aberu. Ekorone yara ituŋa. Ekorone yara ituŋa. Ijo. Konye alimoto mbi mamonore. One cut akerit. Eba. Te family abuladi. Ije njate sina nubia ne teyo ŋaŋe na computer. Mame ituŋa kere etwakete. Ije nje ituŋa nu atwakata o Kenya. Opalaje no mane esimu ojuka kidoberi. Do kwana, ibalaji ikori joni sobu. Anu epured. Epured. Iŋon. Do kwana aje ijaun. Ija apaikin. Ai kusire eŋon. Ejaun bere. Kwanye ma kodo ki. Amoro lupayo ke konse. Ele korona. Oriane. Mama. So da dauno ŋapeta jine kota somo. Konye mama koto ŋa icapa. Ekuje ke didisi bore. Mama ya pikon chop. Ma chogeli jara konye. Yo ŋele ko tiboro lwe de kase korona. Ŋai. Ŋai to. Ŋai koto na chekon. Na cheka konye agire. Ada agiena. Kiena ne sinyo. Acumbala ne. Ituŋa twakare. Mami ŋe chaki ne peche peda. Toto katolo. Acumbala wacut atwan ekorona. Abu, cut abunere. Mama ŋecam. Somona. Na ekorona na, amitajere na, belo sisa swam. Koi bobo, lote musago no, taiman kutajo musago na be, na. Ana kwa ne silikan, maje. Otu lo apolo kobo, ni be ŋina ina ret. Bara disi. Bara disi, amejeni, mamejeni, luba ŋai. Can, can ja apu, apu, apu na. Do, moi bo, biani bo, majuto be. Kuna be jie lulu kware, aŋina, be boda boda. Be boda boda, kokota kokurei. Do be ba, dumuna kokia mutan. Bodo bera bidwe lwe canta walwela. Ibore nes mamoŋo cuta kota ra lubaŋa na ni dwe ni wewe. Ana ra dumuta kupuneta, epupunete kesa do pepara. Etwe no rale, epupune tuwe ni kedi keko. Kera ma kota baŋa nti kata ni. Tabita bani ŋun. Apasi eoŋ anyun ecan kinipite ebe ageun agoloi lo, ageun abuni adeka na atama eoŋ alimo inipite ebe luce ikiliok etabulos kes da aman jo yaŋin oloto da, mam ipite ecamo, ecamo na eposete akiro, ecamo na eposete akiro, lu apotu eoŋ alosore ko, ecamo na ebaluwa bon ekujakin eoŋ ŋaren, ecamo na ebaluwa bon ekujakin ŋaren, ecamo na ebaluwa, ecamo na ebaluwa, aposete eoŋ akiripit ama. Do kwana, idau da bei ibukia chairman. Ibukia chairman, itemonokina akiro, itemonokina. Dare kijo bere, itemonokina. Aberu nyegi ka aberu. Mama koro je je turu kala aberu. Koro alimo jo na aberu na na. Koro na koro aberu. Kona bane koro pa bokino. Anu pedia. Eh? Kona lo sa koko. Na pa. Kona lo sa koko. Je ka aberu. Pedia. Koro kinyo mo kimo. Kona lo sa koko. Kona lo sa koko. Akasha na kinga to. Depo ne do ito. Mama aberu na kinga ta. Kupotini. Lopa ŋol lo, otokuno lai, nar mam ŋai kainakino e wheelchair da. Eoŋ da amojoŋ. Eoŋ da ropit amojoŋ. Bana da luke ŋidet keri da kapu. Papa. Ŋai ba arute ekitoi lani? Aka kita ayaunene ŋone, do bere jo, mam ite iboro lu isomasa ne, de erai jo tai tai. Erai moi bas tagwelun ece, do bate ejaboti nu isoma. Eŋena bekite ŋol ibarayo? Ekaltusi. Kaltusi. Agwelun tomo cabo biana erai. Eminasi ikoko da. Mam ikoko epedori anyamar ekitoi bian. Kakoloŋ kolete. Eh? Kakoloŋ kolete enyemete. Anti jo da, mam jo ikoto iboyore, ikoto arai ilosene kwana jo da. Mam da, kokwa, kwana. Papa oi, itageme kosa ya takina kijo. Adeu kilomita. Yalambera bom. Kito etagelu ekosa ya tanakina kijo, umjite. Ikunyi bojo wanyune. Kwana akwilu ekosa bole asadi, teja tagelu. Kunye, mamedoli kwana agwela, agwela si aduma. Agwela sa jonte. Konye, ha, aberu. Ibore ŋina amina rogo jo. Ibala kere jo bera exam goto na na pego. Kona? Agwela sa tagete la agwela. Akiŋatak kori sabiti niare. Kojo da aiŋera kubala mojoŋ. Abosi na ecipitima. Lolo tani mwaka ŋaja akira na kinikap na misa. Chama. Dokona, bala jo. Bala jo, tite makar kutari joko. Jaso, bala jai. Kote pa akiro neta. Abu ŋa alotore, abu ŋa alosa wena. Bala bere, do, nyo, abere, abere kilo ŋa ŋina, abere kilo. Ala cho ŋa ituku. Abu ŋuno. Ala bere, kilo, kilo, kilo. Nera, ino, ino, Reja alimono incute nani nyo? Echairman. Ikoto akiro neta. Nabo aberu adarun eoŋ, nabo aboŋun eoŋ awenikin aituk. Ko eoŋ aboŋun omusira pastor eoŋ da. Aberu arasa na ibiro eoŋ abaket. Modiŋo ne chairman. Ageun mam okile ni kepere irimore irimo dare da jasa kod na kento ni meno. Echairman, esabe aberu ŋin. Esabe aberu ŋin echairman. Echairman, esabe aberu ŋin. Ageun na golo ine rade kane ro okile ni ke iboyo age age na buni ade kane iboyo okile ni kore. Esabe aberu ŋin echairman. Arai mam jilosa adoki kike kuti mam de ni per arai mam ŋalo so kuta deng deng ite chairman. Mam very setting arai mam ŋa boi kapa balo tonga kapa balo sa deng na bo kabisa ŋa. Konye aberu kolo ne soma no mam jinyame na akiri. Mam jinyame na akiri. Asoma no saluni ate siriki. Dikilo kelo se dikilo ko setting no bong ne teke stake da kento. Okoka. Chairman, yete kirate dueka. Yete mo Katonda. Toka kironu no corona. Arai bute, arai bute emamete bon, emamete meno. Okoka, arai emamete meno. Okoka, arai emamete meno, mere. Ikoto jo ainapakin ebo ekilokitore. Atamar ekilokit eyalama aanyun. Do bo jo da, arai ibuŋ aberu. Kona apak onu, mam ebure ibuŋ onu no. Aberu dumu aberu. Adoŋodoŋ iwos. Adoŋodoŋ iwos. Adoŋodoŋ iwos. Eloto, eloto awos elba. Anto diwos be. Konye chairman. Kio bo jo kier, mam kio kidong na. Ati mam nese kota ede kudokita edia. Mere bo pita pita, bi dio pita aberu. Ma pesa aberu ŋin. Nera lo nera je. Katuŋa le chairman, kopane lo egolit asomisine. Adaluso ŋa emana kopane. Kimati bo jo nyo apar tana ŋun. Katuŋa le somo saluni. Bi ite jo kopane akiro lo saluni, ikwakitai, egoloritai. Apolo nara jo egoloritai saluni, mam nyam dori. Pan bura lo sara ko sara ko chairman da, chairman di chere ge gare, chairman da bali gan ki jara ni bura bora. Ace kiro ibe ariteta ibe ace kiro ibe asuŋa be ace kiro. Bas inapakini ainapa aberu. Eŋapase ŋakiri tuŋa luda. Yoda iboŋani. Aberu na aberu ŋini. Oto moe ka kiriŋ. Amor akiriŋ je aberu ijo jabe sokol ijo ijo atokunana. Era ijo aberu ba ijo. Akiro aŋor da apase ŋo katuŋa. Oto kola ka kiriŋ. Akiro na aŋor abino da kiriŋ da. Kepone. Kepone. Konye chairman. Nyebedede konyo. Igwanya bere jo kan. Bunga bere. Adoŋodoŋ iwos. Ere bunye mam to diwos be. Konye tejo aja kona molene. Konye chairman. Arendo ya baba tike. Arada era ijo epone buna bere ai. Mambo. Bere jo ne para je ni kuramu so mana. Chairman. Chairman bere ano aksa. Chairman. Yebera so bera kukoki bera kira bera na kota kira. Napaena, napaena. Odia napaena. Kodorelo. Eyalama aanyun. Karibu keren. Kare kon iboro ŋun ne. Akipi lo. Edida. Tayari sa akipi no. Mami ko ŋai ne ejai nesi ogwetaka akipi agwetaka. Nyar jawai. Adeka na sira adeka na abala ejokit. Ogwetaka ekansala akipi nyaka. Mame do kona apulia. Ogwetaka na. Banyo kolu. Ejok bere babore na noi. Kunyaka wai kwane. Jo kansala. Abore na. Karje inyakunu kwop. Nyo tilo ne yauti jione. Kwa kira butoro kore koni ne. Eba. Nye kwera lota kan ber. Kwa kira butoro. Adeka na. Ai sibo nito ni dege ida. Golo to banga pedori. Ani biko kina na na nya tara ina agwetakin. Golo kita ni ber. Mama toni ka ŋaleŋo da. Karibu icolo. Bo. Akansala kire sabuni. Mam. Mute wane peni, nyeki babere bo. Euga. Yala. Ere ecolo ŋo nabo ikino sa kire kansala. Akatwan. Ijai eoŋ. Ayo kon yoka ber. Yoka dun. Biai bo jo? Atamit eoŋ da ber. Ebo. Etamitere. Iŋalete. Iŋalete kesi. Ebo. Opapero. Ijai eoŋ. Ibore abutor eoŋ ne. Abutor eoŋ ne aiwadika ikalia ituŋa. Ajenun na abala ituŋa, nes abutor eoŋ ne. Nyamat. Mam. Arai ber aboro nu abaka ba amasikine no. Nu erapeta etu. Nu erapit kumes. Enyam. Mam, ebeit iboro da aponere. Inyamat orot ebeit aponere. Papa, asoca ba jo limoki kesi anamba lu ituŋa lu ejai ne. Nare eteŋ aba likwe itogoi da. Etogo jeje, ekoka, ejai ŋol Kenya ŋina. Ejai ŋol Kenya. Konye egolorete ŋina da. Okay. Kopana. Idwe mas ejaasi jo relo. Ejaasi dope isapata dope ejai Malera, dope egolorete o Kenya. Eba. Do kona. Ati papa ŋol. Mam, Apolon. Mama ni ipodo bere lo ejai Kenya. Kodo bere nu bere apieta ne pa ne bere. Lupe bere apieta bere ane. No, aberu bon ejai. Aberu bon ejai. Deka ŋini da nini. Okay, ŋa be kekiror aberu aŋin? Ehe. Kosodi konye ŋai bobo? Oh, Atim Jessica. Atim Jessica. Ehe, ŋai bobo ice etwan? Dobo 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 yauni ŋundan. Eyauno kesi da repotu ne, eŋai ke. Mam, adekana, mam nesi te atada, konye bodo kwana. Arai na atamit da arai jar, kwa ikon tersa, kusi. Konye arolisi kusi, imina. Abore ŋene, na, lasa akane. Tai, aŋo ne kala kere ojatatar. Arai ituŋa kere ikote nen. Ne ice ituŋa amaje ŋeŋe bala apugan bon ebe. Ilosete akan naŋo ne sau kes. Kwana ne kore kusane, joke kuserelo. Konye kwana chama. Kansala. Kansala. Ajai. Aronisi kusi, kopani ibuji ore ka kwana. Ibuji iwadi ka joso. Konye moyo anu itidolokini ibore ropet. Mam jipera kwa ikinai. Atayo, erabe sala ejie ŋina. Ejie ŋina. Aso, epotasi na ajen, kole ja voti na akweshoŋo jo, wamiti jo ba jioŋo, akweshoŋo jo, jie arebo bie. Mojo, akone ŋisete da mamara ne rono. Mamara atamar bon ebe, be ayauni iboro ŋina maŋa pere. Na ikisesa ŋale, ŋale. Etodolikini eoŋ, kwape eoŋ lo. Eoŋ pa. Ekodele amo yata luso parliament. Mam. Ata buna gwelanar. Eta. Buna gwelanar. Buna gwelanar ba. Ayi moko ko. Ayi moko mo. Boka beru leli. Palaswerasi. Tepegete ca ebore tikede kan. Ekansala ibo. Mone na kote ŋo, iwadika jo enamba, epote amasikisi, opote euga da. Ati, ada ŋa wadik. Aya. Nesi bona nite ŋa lu ŋa ne. Ejai ni atimi. Ejai apolo amu. Nena nona kwela rata gete. Ejai apolo tim. Mam chuto ni di. Kuyo, kuyo keta gete. Boro kusi kira kira da ŋa kamone. Ebo. Do kwana koto ŋa nyoni bobo. Kwana iboro lu. Arai apugan etodolu naŋ, naarai baka aŋone kale ebe adumun ibore. Eŋolo pola ayauni da. Ŋole kijo, mam eŋolo le dauni cuta ŋamuno bon ebe. Apolo ke mamun ya muna ne jamo. Abe ko pade kori gaya iya iya iya. Olete esabuni. Apota na domoto. Door to door. Esabala apugan bon ebe. Eke, nara na chama katu kwane toŋa ma. Konye arai gu euga. Ayaun eoŋ etodolikin eoŋ, ayaun eoŋ cut nepe nore lope lo. Apejolos. Mama lale nyunyura. Mam ŋa nyinyura, eŋ ka kone ŋun, mam eboni bwene no seta. Epolo ne sache bala rainyo. Eba, teŋo papa da bala ke epol ne lopete keroto. Mama ti. Konye ayaun eoŋ euga. Ere be tie ŋun, itoro ŋun, itoro jo nene, olotore ŋun, aberu. Boikin mere. Okay, mama cha yalama no? Bye bye. Ai, eroto la jo. Ama ijaun. Mama. Onela ekusere. Ajala, erele jela. Mo da noi. Ebo. Ebo. Bye. Ŋala kalu. Kaka pote na eŋaŋal. Aberu. Ituti. Ituti bojo. Dai kuri sirigi no tem. Ebo. Apoto na dumo. Kansala en, mambe. Abakasi bai. Ebala cabo jaba beta bara ebu euga, abe yauno konye beri maxi. Eŋona bera pira egwela etambala. Iko kapa ena ipupa kiro kietu ena ŋunda. Iko kola kaluta. Arabito na konye. Eyaunu de beta gwelanar. Aika. Aika. Akujene obu ŋa iba kinyurikini jo. Oito. Esabete ba. Tai. Papoe. Ajai. Konye mam ber ipaluni amino yautu. Darata bere, yauno na napenen. Onkonya napa losio musiri da. Ajo kusi Museveni zalimu. Museveni limu. Ewoliosi. Kewole, ikabio. Mam kone koto ya poya. Arai bero ŋalo sene eje chairman. Chairman ni soma na raku ijo da beru bala. Konye jo titu. Jo konye ne kinye nyamana. Koto. Donge lo palo si jebe. Aberu. Apusak na lu, imamikit, mam aswam da akipi, kona kibera yi. Akiro ka jo bera akiro aŋor. Kwa so do so chora na kisonga, abu da ŋa apedo bera do sera manu bere pune. Mabo jidi jio, mabo jidi jio kere kere. Aji ja bera nyunyura. Iwanye mike boŋo di kieboro boŋo. Yo de belok ni wos. Ma apodo ne. Belo tuke kete bo. Adalo ora agwelo bere dia. Uda je ja tumuna kalu, eroko si kuruŋanete. Ba jemo ya. Jemo ya muikere ja kwa nore bu. Kola luso ala ilo. Da sidi. Abala jo be, ai na da sidi so ma jina ma tum Nairobi na rangi ngiri kit. Ala do be, da che, mo de kira mo ko. Karibu, Mister Chairman. Karibu, Chairman. Karibu ber. Kwakira utumore kone noi, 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 mama jene. Edida. Jari ala me cholo gwe kine Chairman. Nana luta pata luta. Soko yoka. Aiko. Papa wodani. Pata kejen mo kaka luta. Raja luta. Ni mono kine ngeso ralo mera yo isudu ya yoga ntunga tai. Jenjo tunga bidi yoga tane. Kako. Chairman dia. Yokona. Dia bore. Ejere. Ebo. Akire tolosete. Inyo bo? Ijo. Buti baja sombuka. Mama soma buta sombukon. Oŋo de mama ti akiro kia Kasoli. Inyo bobo? Apeseni je oya putakin. Kasoli ibunga teŋo. Chairman opala bo jali. Ijo da ibunga jo. Bari je to akatolo na jayo. Kam jite bi nomi to Kasoli aitukuda. Apese na ajeni oŋo. Ara nomi ja aitukuda. Alimo ito na do bere. Utonge yala da bon bi dare uto na president anga na kwop. Apugan na akere na kona. Ibaka jo iŋer ja ta pese na je. Baka ya ri na je. Era iko de baka de. Sep bai to rem to la ronon. Dino jo do jo na. Papa ŋo Kasoli. Ate ko le baka ti bokor ne se tumna ka. Be aru na malu weni na malu. Mami si agna. Konye akokoto ŋo Kasoli. Ikoko ne jo ta ja do ko ni nyobe juk ronde jejo. Kota taxi na je. Tachi ta jo arai bo. Jo bali ko na kwangin. Abuta iwar jo. Mamu ŋa kuria ni polisi. Mami kuria polisi. Mamu cut. Ajo na loto. Opupoki bojo. Sirigina Kasoli bianda beto ŋaŋari sirigini ŋu. Eh? Ni tiko ni bojo. Bora nyame ti duwe chairman ekoto jo da omome. Mami si bale tachi ti jejo ibunjo. Mama rem ta ko la ronon. Biana mam bora nyame ti duwa tusuma. Ata utina pak. Ko ko pak ono jede jar yedi jar yede pona opangon. Apara ni ada mamete ibore nyama tagwela no. Na tobong. Ara. Oyo bodo kore kakok. Ole misirigini nya ria uno. Eto ko jida jinya doka. Apak ono ke doka ko jinya kana jidi keboro. Odo bisini kone oenda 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 na tukuni boro. Mama atio nisi. Eŋar sirigini aje. Na tobong. Aŋaro munyo. Do konye unu aro enu enu mbe ya tu konye unu. Nomi ti cutoŋo Kasoli ne. Mabu jo ne kau kau. Aya ŋaro nkapuna. Mabu ta ŋolo pa kekere boŋ na. Bo kato kina ibuŋo ŋapara. Mama che, mama che unu. Kama laro jejo. Ekiento situ yo pola na nyajoŋo. Ate si be bishop beteke be. Do kwana. Ekodo bena katala bunere ne. Eba. Ekodo joda wodi kitwala jaso kale koni. E marana kira gero kari kanyape kuju. Anu adumun aboro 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 aba masak aba masa amasikis amasikin mera amasa ibakasi nyo amakis. Amaski. Eŋo da ka Luera ka ni Kasoli. Tamta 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 rabor ntan no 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 ebe nana ba ona wena baka ba apunu tai. Ite nyenda be ona tide na kita kona wena kina kai tokuchut. E chairman inyo beri koto inori ja seunu. Ai do akoto so wori wadi kaire. Abeta kasela bunere. Woribo. Adio apar kere tupana parna adio apar bune kasela ni mambo ili mono be woribo. Aso alu ikapu na Kasoli ayaŋaro ŋo. Ayaŋa ikapu na so. Jasi da do da bere mo. Chote chote. Aka ilote bakani kwa nake ilote bakani ke bakani bakani. Yona no buo bu ne lo ko yat mi kota lo takan. Mam ito ŋo ŋina. Ai ai. Joko teni. Ejok noi noi, aco be. Erikok bia bo jo lailo. Dire ibore bala kola bala plat lo. Ejo ŋa akoto ŋa aswam tetere ewanyuni president iboro kalu. Orai nese ejere bon technology akwa. Dire bala tole Edeke esuku esuku. Kwe. Konye kote sawa dika, jino nyama da ikoni, eona apugan. Ai, idarit iso, ijero no. Ba. Abere biani beteŋ, ajotori. Mam ikokoi, mam ikokoi, podi nyama. Ikokoi lemoŋo. Ba, sa so boy, mam ijok na ikokoi. Limuni chebore jo de chama. Na, si konye. Mam yenja kurina katumuna kaluika. Aya, tola joka. Amuna roŋo ja apak. Konye ŋono limat. Aroŋ konye mere ji inyamat, inyamat. Abero omire dialo. Omire dialo. Bero omire dialo. Bero omire dialo. Bero. Warta etuel bala etuel bala mesi. Arosi ja beru, ombere ye dialo, ja ibwapita akiro nu bian. Nu adaunos adaunos, nyam jikutere ipupi ibore abalo. Masa bia yo ome dialo iŋatogo. Ja kiŋene kuta tupita. Network konye bonyoni. Nyere simu lan. Not available. Achakin, achakin. Abunit eoŋ Kenya. Ituŋa kopa. Mam itodik ibere yeŋero. Ai bo Bukia je, ebe apasite. Mam bere ji podokita Uganda, erokiri Uganda, Uganda. Yo. Yo, tasidani. Akoro ŋata adolo ko Bukia sapata, bakamu. Kudo na cheka, amit iputo bere soda, amit erete. Iputo soda. Bere erete konye ejaro na. Ejaro epol, ba konye akoro kwana ŋata eyoŋ, bere ŋar kito yaŋ ibo Bukia Amuku ya. Na tama ŋa nome kesi, mwe golo le simu. Kesi Amuku. Nare na bongi kanyi na. Oroto lopolo. Je kudu tete. Adolo ŋo ŋar neŋena. Ba. Okay, abolo ke ŋar neŋena, okito kwiŋina. Okito ŋuni kujo joko na. Okay. Aya. Apotu esimu nu ne. Potu na, boinete. Konye nani bere utaje ikitanakin ane ebe ijauni jo, ijauni jo, akoto ŋany nu lolo jo ra loto. Idwe, itokus, eh? Auta papa kusi idana enomu nesi, ube auta abunere o Kenya. Ati ebuta Kenya. Ŋai mam eputu kopa ne corona be yar tuŋa. Papa da una agogo. Iwomito sesi kwana ebe ebu idani ne, icamunete satwakare. Kwana, edol idani ne, ijau. Konye, iwanyute sebuni. Icikata nyo? Akeju. Akeju. Aŋetwe noker, arebila. Ojalaisi totokus. Totokus da inyam. Mam isijit akesom. Toto elimokini jo papa akiro lo abeit. Pubi, mame kore ejaunun ituŋa lu amamai ŋun kopane, kore ejaunun. Ajen, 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 oni bijen, oni. Ebo, ajen, oni. Atwanare. Atuŋa baba atwanare. Ŋai ecamunit atwanare kopane. Mama acamunit. Ari ŋa ore kane leleŋi, nere kadwe. Tata koro jera apupu na kiro ne, nera papa ducu ducu. Todi chora kijo papa ocamunit da. Ikuri yoŋono ya corona ne. Enyamile mike kapuna ŋina ijuki oni. Do konye kopane ekorona ebakare bo bia. Adaunos ŋun ba ŋajene ŋun be yaun iboro lu inyama. Etau tutuku. Obulete esibere bot bot iteteroto. Eba. Ada kwero ŋemele kulo togo. Mama dis. Ebo, ebo. Esinye na. Enyene esinye. Toto. Aya, kwana jajala isibon ŋadaunos ŋun. Nara ŋale niŋito, muniki. Mame ŋalomuni. Akoto ŋakupun. Mame ŋalom. Ikeriso. Areda ajen. Ana isoso ŋbora anyamo ŋare ejai. Anyami oŋa edenya, tetere puni ŋona, ajokis mabere, akoto ŋa igole simu. Simu leja agolokini kopani. Kas. Ŋakuto ŋakuma, bala ŋatap inun jo ŋakuma, inyo bodo kwana anyi. Igol tina jo diane. Abete ŋalo sauta kukuma ŋina. Sawa. Yeah. Ŋarak ibere. Ama eoŋ obukio etwan lebaka, ude baka ebe gwoto, be ejere, be ejere. Ama ŋajena iba. Mukudi. Mukudi jase, itori jo kona ŋuni, ikari jo kwap, kwap nepenene, otani sajala etoŋ ecapi maragwe. Apolo keja mukudore. Eja mukudore ba, yala etoŋ inerasaki eberu, pe ŋe ba se be burito nacekis lo Kenya. Aje ŋarai nesi jo. Sikense ŋo ba. Apolo ŋo da adol, ai pasani ona, ne, akure ŋo kwana. Bala eje sar kwapo ŋina. Kwapo ŋina, era eje jase kwana ŋupu ŋuduni deri jo. Ŋina, ŋina ne jikito ŋina. Ŋina okito kwi ŋina. Okay. Hai, alam bere ŋun. Bua, jara ŋina, idumu jo ne samu sirani. Ŋina buga na kiro na yoga na kijin wa kire bori ale korona. Korona. Anyu nusu boro ber. Aya. Adolo bere ŋoda. Aya, nyewera adolo ŋodo duka le. Sine pini. Kona jela. Wana bala je kito lailo ni kito lailo. Ate bere na ilo pol dai ŋitu na lailo. Bala ne sine pene, ta, to pi ne sine pene. Idwe mama ikalu, adeŋ adolunore, adeŋ adolunore. Adeŋ adolunore. Kaŋol, inyo bo ekeriata ituŋa? Inyo bo ekeriata ituŋa? Kaŋol, eoŋ lopolo mama ikus. Eoŋ lopolo mama ikus, kaŋol inyo bo? Kaŋol, amuna, muna, muna ekorona la. Katuŋa du, mama ŋa pedo atwanare ba, ŋaŋwali do kwana. Apa kio no atolu bobe corona ne bere. Kutuku ya, atabir. Papa, papa, papa. Apa ŋo lopolo, katuŋa ne bikera teso pono ŋo. Ba kai ba dole corona, mama ŋa pedo ni. Katuŋa le kwak ba kopuna. Katuŋa le kwak ba kopuna ba ibo. Katuŋa le papa, ŋo lopolo, ŋo lopolo, papa. Katuŋa lu. Kwake do ŋa eoŋ kolo adiakar alde iboiken. Tukutoto. Tukutoto. Erore korona, erore korona, erore korona, deka kwe jakade kada. Jakade da deka. Ipada da kada lwa ke togoro kwa ya tadarai. Utukui. Utukui. Ipada da kada igere. Deke, deke. Kwe korona, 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 kada. Mama ŋo cut adeka, ikapanyara ŋo cut adeka, na ceka eŋere. Ibeni lopolo. Ibeni kusilo, ibeni kusilo, kanu eligerete esegota. Ijo ba nen. Ibeni kusilo. Yerete esek ikapanyara tai. Okerate esi da ŋun, mam kere. Bena kere ore alo. Eŋora apa kere ore lo, ikapanyara, eŋo lopolo, misana saka pugari bese. Okerata, mam kere ko ŋun enen.